Mae drama yn ffordd dan gamp o ddatblygu llafaredd yn eich dysgwyr ifainc. Gan fod cyrch ddulliau creadigol ynghlwm â dysgu corfforol yn creu profiadau dysgu cofiadwy ac yn gwneud y dysgu'n hwyl. Fe all drama fod yn rhan o'ch pecyn cymorth yn ystafell ddosbarth bob dydd. Does dim gofyn i chi gadw'r neuadd, does dim gofyn i chi gynllunio wythnosau ymlaen llaw. Fe all chwaraeon drama ddigwydd yn yr ystafell dosbarth bob dydd. Gwthiwch y byrddau a'r cadeiriau'n ôl yn eich stafell ddosbarth a chychwyn neu orffen sesiwn â gêm ddrama. Mae drama'n declyn gwych i helpu i ddysgwyr ifainc ddatblygu eu sgiliau llafaredd. Fe allech gael ddysgwyr ifainc i gyd-weithio drwy lunio stori un gair ar y tro. Once. There lived a dinosaur and a panda. Mae chwaraeon drama syml fel y gêm stori un gair yma'n meithrin hyder a llafaredd ar yr un pryd. Mae'r cylchddull yma'n symbylu'r myfyrwyr i feddwl yn greadigol. Mae chwaraeon drama'n cefnogi dysgwyr i roi llafar i'w syniadau a'u hymatebion a'u mynegi mewn cyd-destun chwareus sy'n hwyl ac sy'n hybu arbrofi, y dychymyg a chydweithio. Mae'r haul yn tywynnu yw enw'r gêm yma. Eisteddwch mewn cylch ar gadeiriau. Mae un person yn sefyll ar ganol y cylch ac yn dweud 'Mae'r haul yn tywynnu ar unrhyw un sy'n' ac wedyn maen nhw'n gorffen y frawddeg â rhywbeth sy'n wir amdanyn nhw. Dyma'r rheolau. Rhaid i chi newid gadeiriau os yw'r datganiad yn wir amdanach chi. Chewch chi ddim ffeirio â pherson nesaf atoch chi oni bai eich bod chi'r unig ddau sy'n symud. Chewch chi ddim redeg, a gêm di-gyffwrdd yw hon, felly dim taclo rygbi. Cychwynnwch â datganiadau syml am olwg pobl. A gallwch ymestyn i hoffterau, gas bethau, hobïau a diddordebau. Gallwch hyd yn oed eu gwneud yn berthnasol i'ch thema, felly Shakespeare neu gyfnod y Tuduriaid. Drwy ddod â drama i'r stafell ddosbarth, gallwch ei gwneud yn rhan o unrhyw wers yn y fan. Corfforwch ragor o chwaraeon drama yn eich proses ddysgu bob dydd. heb hyd yn oed adael y ystafell ddosbarth, a gwyliwch dysgwyr yn mwynhau ac ymddiddori'n fwyfwy, yn ogystal â magu hyder a sgiliau llafaredd.